Herkese merhabalar. Ben yine mutfaktayım. Süt kaynattım. Yoğurt mayalayacağım. Bundan önceki videomda söylemiştim zaten. Şöyle. Şurada da benim yoğurdumdan ayırdığım var mayalamak için. Onu da çıkardım. Böyle oda sıcaklığına gelsin diye. Bu arada artık sütüm organik sütlerden. Babam 2 haftada bir organik pazara gidiyor. Hani kendine yoğurdu, sütü falan babam artık oradan alıyor. Oraya gittiği zamanlarda artık bana süt getiriyor oradan. Ben de onunla yoğurt mayalıyorum. Bu gitmesinde sadece 1 litresi kalmış. O yüzden 1 litre almış babam. Normalde 2 litre alıyor bize. Hani 2 hafta gidiyor. Mantı falan yapacaksam da zaten normal market yoğurduyla sevildiği için evde de hani onun içinde küçük bir yoğurt alıyorum. Bu yaptığımda ayrandır, sofraya koyup yemeliktir falan 2 litre bize iyi gidiyor. Şuraya da Derini Kutay'la beraber indirince Şok Market'e girmiştim. Oranın zeytinyağını denemek için. En son zeytinyağını File Market'ten almıştık. Harras markasının, ki bilirsiniz Harras markasını genelde severim ama zeytinyağını hiç sevmedim. Bildiğiniz ayçiçek yağı tadıyordu. Bir de dedim Şok Market'inkini deneyeyim. 18-19 lira gibi bir fiyatı vardı. Denemiş olurum dedim. Bio markasının. Bunu aldım. Bir tane dolap poşeti aldım. Geçenlerde babam almıştı. Ben bol sirkeli turşuyu severim. Bunda da o sirke tadı yoğun geldi bana nedense. O yüzden bunu alayım dedim. Vatan markasının jalapeno turşusu. Bir tane sakızlı muhallebi aldım. Bizim evde eti puf sevildiği için de şöyle eti puf aldım. Kutay ne diyor? Ufu ufu. Eti ufu diyor. Bir de şöyle aldım. Ve 25 liralık alışverişe de kasa arkası ürünler oluyor ya. Şunu alayım dedim. Denemek amaçlı losyonlu bulaşık deterjanı. Aloe veralıymış. Aldıklarım bu kadar. Ben Kutay uyanmadan evin bir tozunu almak istiyorum derken çamaşır makinesi bitmişti. Onu unuttum. Onu hemen kurutmaya atayım. Sonra evin bir tozunu alacağım. Sonra bir çorba yapacağım. Ama tabii ki Kutay o zamana uyanır diye düşünüyorum. Neyse ki Kutay'ın öğlen yemeği var. Bitti. Evet, toz almaya buradan başlayacağım, salondan, ama önce saçımı toplamam lazım. Zaten çok bile açık bıraktım değil mi? Saçımızı da topladık. Şöyle neler kullanacağımı da size göstereyim. Bununla mobilyaların tozunu alacağım. Ay bunu da ne olur A101 beni duy ve getir ya. Başka marketlerde var mı hiç görmedim ama varsa bana yazarsanız çok mutlu olurum. Sır püskürt sil o kadar güzel ki yani. Hem cam yüzeyleri parlatıyor hem de toz aldığınız yerleri bir yarım gün, bir güne yakın daha böyle toz olmasını biraz daha geciktiriyor. Çok seviyorum. Şimdi bunu televizyonda kullanacağım. Aynada da kullanabilirim ya da bilmiyorum. Öyle korkuyorum ki bitecek diye. Şu rulo el bezi gibi, havlu kağıt gibi diye anlattığım videomda bahsetmiştim. Serpağında galiba bunu kullanacağım. Telefonumdan da müzik açacağım. Bir kulağıma takarım kulaklığı, bir kulağımda Kutay'da olur. Öyle toz almaya hadi başlayalım.
ben buranın tozunu aldım. Kutay uyandı. Bir tek bizim oda kaldı. Artık onda Kutay'ı falan doyurayım, hallederim. Bu arada işe daldım. Ben normalde fırında yapacaktım bu sefer yoğurdu ama unuttum. Artık bir dahaki sefere. Tamam, benim oğlum acıkmış. Çorbasını ısıtayım. Yedi. Ben de yatak odasının tozunu da aldım. Bunları yerine koyayım. Bezi de atayım. Sonra çorbamızı yapalım. Evde çorba kalmadı. Çorba yapayım dedim. Benim de canım bir süredir hanım ağa çorbası istiyordu. Bizim evde pek yenmiyor. Derin biraz yiyor ama Emrah Kutay'ın pek arası yok. Ama yine de biraz yiyorlar. Hiç yemiyor değiller. Hazır dedim canım istiyorken yapayım. Birkaç videomda da denk geldiniz. Soranlarınız oldu yapar mısın diye. Aslında daha yeni vlog çekmeye başladığım zamanlar yapmıştım. O da çok eski olduğu için yeni gelenlerin tabii ki haberi olmayabilir. O yüzden ben de hazır yapıyorken sizlere çekmek istedim. İlk önce malzemelerimi bir hazırlayayım, sonra yapmaya geçelim. Ben hanım ağa çorbasını bu şekilde yapıyorum. Malzemelerimi şöyle normalde tencerenin içine göz kararı koyarım ama size ölçülü vermek için böyle ölçülü şekilde kullandım. Yarım çay bardağı yeşil mercimek, böyle yarım kaseden çok azıcık az erişte. Ben bu çorbayı normalde böyle bunun kare şekliyle yapıyorum. Çocuklar kolayca yiyebilsinler diye. Ama onu çıkarmayı unutmuşum. Böyle erişteyle yapacağım ki orijinalde erişteyle yapılıyor zaten. Bir çay bardağı haşlanmış nohut. Bol nohutlu çok seviyorum ben bu çorbayı. Bir tane küçük bir soğanım var. Bunu doğrayacağım. Salça çıkarmamışım. Bir tatlı kaşığı da salça çıkaracağım. Tuz, pul biber, nane. Ama bu çorbanın benim bildiğim kadarıyla orijinali et suyuyla yapılıyor arkadaşlar. İçine şehriye de ekleyenler var. Bulgur da ekleyenler var. Ben bu hanım ağa çorbasını bu şekilde yapıyorum. Şimdi de önce bu mercimeği bir yıkayacağım. Güzelce kaynatacağım. İçine göz kararı su ekledim ama sanıyorum burada bir 3-4 su bardağı kadar su vardır. Daha da az su ekleyebilirsiniz eğer ki yeşil mercimeklerinizi haşlayıp o suyunu süzeceksiniz. Ama ben süzmeden yapıyorum arkadaşlar. Mercimek haşlanana kadar oğluma şu elmanın yarısını doğrayayım. Onu yesin. Gel elmayı aşkım. Evet. Afiyet olsun anneciğim. Neşerlik yerim seni. Mercimeklerim böyle ne çiğ ne haşlanmış şekilde. Şimdi üzerine erişteyi ekleyeceğim. Bu esnada dediğim gibi mercimeği süzebilirsiniz. Hani soğanını, salçasını falan kavurup üzerine sıcak su ekleyip tekrardan erişte ve mercimekleri o suyun içine de ekleyebilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi erişteler de birazcık yumuşasın. Sonra salçalı soğanlı karışımını yapacağız. Suyumuz azalırsa üzerine su ekleyeceğiz. Kavuruyorum burada ve ben soğanları bayağı küçük küçük doğradım. Çünkü öbür türlü dişe gelirse derin de Kutay da pek sevmiyor. Bu çorbayı en zirveye taşıyan bu kavrulmuş soğanın tadı kesinlikle. Bir yemek kaşığına biraz az koydum salçayı. Buna bir tatlı kaşığı salça da yeterli olur ama ben bu çorbada biraz salça sevdiğim için birazcık daha fazla ekledim. Bizim oralarda bu çorbayı arkadaşlar hiç salça koymadan direkt soğanı kavururlar. İçerisine nane eklerler ve çorbaya o şekilde o sosu koyarlar. Ve nohut yerine de genelde böyle büyük renkli fasulyeler kullanırlar. Kuru fasulye gibi olur ama ondan daha büyük ve böyle mor, bordo falandır renkleri. Biraz Meksika fasulyesi gibi. O şekilde yaparlar ve o çorbaya bizim oralarda hamur karası çorbası denir. Yine nohut da konur tabi ama genelde fasulye koyarlar. Söyledim bilmiyorum, bu çorbayı et suyuyla yapabilirsiniz ki orijinal hali et suyuyla herhalde ama bana çok ağır geliyor arkadaşlar et suyuyla olanı. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi biraz nane ve pul biber de koyacağım. Sıvı yağ kullandım ben. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız tavuk bulyon da yakışıyor bence bu çorbaya. Tamamdır. Şimdi çorbamızın içine ekleyelim. Su yaz geldiği için kettle'ımdan sıcak su ekleyeceğim biraz daha. Burada çok rahat 1 litre
ya da 6 bardak kadar su vardır. Tuzunu da ben erişteyi koyduktan sonra ekledim. Onu demeyi unuttum. Zaten baharat, salça, soğan, tuz oranını siz kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Ve en son olarak da zaten haşlanmış nohut olduğu için nohutumu ekliyorum. Birazcık da böyle kaynatacağım ve çorbam hazır. Şunu da yapayım dedim. Sakızlı muhallebi tatlımız da olsun. 3,5 su bardağı sütle yapılıyormuş. Piştikten sonra da margarin ekleyin diyor ama ben genelde bu tarz şeylerin içine sonradan nedense yağ ekleme gereği hiç duymuyorum. Böyle de benim için gideri oluyor. Ben margarini mümkün olduğunca eve almamaya çalışıyorum. Eğer ki kurabiye falan yapmayacaksam tereyağıyla kurabiye yapabilirim tabi ama tereyağı çok pahalı arkadaşlar. Ay bir de güzel damla sakız kokusu geldi ki iyi olacak benim için. Çünkü ben damla sakız çiğnemeyi çok ama çok seviyordum. Malum tellerden sonra çiğneyemiyorum. Bu arada ilk defa sakızlı muhallebi yapıyorum böyle hazır. Evet. İnşallah sizle konuşurken fazladan eklememişimdir. Tatlıyı da yaptım. Arkasında bir sürü vırt zırt bir şeyler yazıyor. Yağ koyun, blenderdan geçirin. 5 dakika şu devirde çırpın. Yüksekten doldurun. Ben normal tatlı gibi böyle dolduracağım. Birazcık oda sıcaklığına gelsin. Sonra dolaba koyacağım. Servis ederken de üzerine anti fıstığı rendesinden dökerim. Çok güzel olur beyazın üzerine. Evet tatlımı bir kenara aldım. Size çorbamı da göstereyim. Oh bol malzemeli. Şöyle birazcık içeceğim. Zaten tabağımı da çıkardım gördünüz. İyiyim. Sen nasılsın annem? İyiyim. Yerim seni. Yiyeceğim şimdi anneciğim çorba. Evet çorba böyle bir denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bana afiyet olsun. Ben afiyetle çorbamı yedim. Mutfağımı şöyle bir toparladım. Şimdi şu sakızlı muhallebilerimi dolaba koyacağım. Sonra da yemeğe çıkaracağım. Çünkü derinin gelmesine bir şey kalmadı. En azından biraz oda sıcaklığına gelsin. Barbunya yapmıştım. Bir de tavuklu pilav yapmıştım. Yemeklerimi de çıkardım. Şöyle bir göstereyim isterseniz. Biraz tavuklu pilavım kaldı. Biraz da şurada havuçlu patatesli barbunya yemeğim. Ben yiyeceğimi sanmıyorum çünkü çorbayı güzel yedim. Tamam artık içeriye geçebilirim. Bu arada şeyi söyleyeyim size. Işığı açayım bir. Şu buhar makinesini göstereyim. Biz bu buhar makinesini Derin çok küçükken almıştık ama şu 2 senedir bir doktorun da bize tavsiyesiyle kendi çocuğuna da deniyormuş. Bize de söylemişti. Bunu kullanacağınız zamanlar içerisine birkaç damla nane yağı ekleyin demişti. Hem öksürük, burun tıkanıklığına falan nefes açmaya, burun açmaya çok iyi geliyor demişti. Sanıyorum biz bunun da biraz faydasını gördük. Belki şu makineyi de soranlarınız olur. Biz bunu Vatan Computer'dan almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam markasını da bulamadım. Üzerinde de yazmıyor. Hiçbir şekilde markası yazmıyor etrafında. Altında da B, L, Y, S, S yazıyor. Markasını bilmiyorum. Yine şuraya da yazarım altında yazanı. Böyle bunu da söylemek istedim. Belki faydası olur bilmeyenler için söylemek istedim. Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.